4. Narcisse au bord de l'eau. L'histoire de Narcisse se déroule dans un cadre de verdure et de fraîcheur. Nous sommes dans un pays méditerranéen où règne la sécheresse et la chaleur, où l'eau et l'ombre sont précieuses. Nous pouvons remarquer, en lisant les autres extraits d'Ovide, qu'il insiste sur ce point dans plusieurs de ses descriptions. Au cours des siècles, cette histoire de Narcisse, à la fois poétique et tragique, trouvera des échos chez de nombreux écrivains. En particulier, le thème du miroir et du double sera exploité dans bien des contes fantastiques. D'autre part, la fixation excessive à soi-même désignera un trait de caractère parfois maladif, le narcissisme. Quand l'Hyriopée, la nymphe aux cheveux couleur d'eau, mit son enfant au monde, elle le trouva si beau qu'elle alla aussitôt consulter un devin. Elle désirait savoir si son fils vivrait de longues années heureuses. « Narcisse vivra tant qu'il ne se connaîtra pas, » répondit le devin. Personne alors ne comprit le sens de ces paroles. Narcisse atteignit l'âge de 16 ans. Il avait encore le charme de l'enfance et déjà la fière allure d'un jeune homme. Tous ceux qui le voyaient l'aimaient. Mais son orgueil était grand et il demeurait insensible. Un jour, la nymphe Écho l'aperçut à la chasse et tomba éperdument amoureuse. Elle le suivit, caché derrière les arbres, et plus elle le regardait, plus son cœur s'enflammait. Comme elle aurait voulu pouvoir s'adresser à lui parler d'une voix caressante. Mais parce qu'elle avait été complice de ses sœurs, les nymphes qui folâtraient en compagnie de Jupiter, Écho s'était attiré la haine de Junon. La déesse l'avait condamnée à n'ouvrir la bouche que pour répéter les paroles qu'elle venait d'entendre. Narcisse, ce jour-là, s'inquiétait. Ses fidèles compagnons de chasse l'avaient laissé seul. « Y a-t-il ici quelqu'un » dit-il. « Si quelqu'un, » répondit Écho. Étonné, Narcisse se retourna. « Viens » cria-t-il de toutes ses forces. « Viens » cria la nymphe à son tour. « Pourquoi me fuis-tu » poursuivit-il en regardant de tous côtés. « Me fuis-tu » reprit Écho. « Viens donc, réunissons-nous » continua Narcisse. « Unissons-nous » dit la nymphe, heureuse de pouvoir enfin exprimer ses sentiments, et elle sortit de sa cachette et s'avança vers le jeune homme, prête à lui jeter ses bras autour du cou. « Arrête » s'écria Narcisse. « Ne me touche pas, que la mort me prenne avant que je m'abandonne à toi. » Sur ces mots, il s'enfuit. « Je m'abandonne à toi » murmura tristement la nymphe en écho, et elle retourna dans les bois. Depuis, elle vit solitaire, retirée dans des grottes, le visage dissimulé sous les feuillages, dédaignée, honteuse et pourtant toujours amoureuse. Le chagrin a rongé son cœur, qui s'est dissous. Ne lui reste plus que les os, devenus des rochers, et la voix toujours vivante, que les promeneurs entendent quand ils parlent dans la forêt. Écho n'était pas la seule à souffrir des manières orgueilleuses du jeune homme. Tant de jeunes femmes étaient victimes de son dédain que Némésis, la déesse de la justice, impitoyable, décida de les venger et de punir Narcisse. Il y avait dans la montagne une source aux eaux si calmes et si limpides que sa surface luisait comme une plaque d'argent. Jamais les bergers n'avaient conduit leurs troupeaux, jamais même elles n'avaient été effleurées par l'aile d'un oiseau, le mufle d'une bête sauvage, une simple branche couverte de feuillage. Ses bords étaient tapissés de gazon, et la forêt les protégeait de l'ardeur du soleil. Ce fut au bord de cette source qu'un jour Narcisse s'arrêta. Fatigué par la chasse, accablé par la chaleur, il se laissa tomber sur la rive et se mit à boire. S'il étancha sa soif ce jour-là, il devait bientôt connaître, pour son malheur, une autre soif, une soif inextinguible, que rien, jamais, ne devait apaiser. Ayant bu tout son soûl,
Narcisse regarda l'eau. Il vit un corps charmant, 2 yeux brillants, des joues lisses, un cou ivoire, un teint de rose et de neige, comme cet être était beau, aussi beau qu'une statue de marbre. Il l'admirait, il l'aimait passionnément, sans comprendre que cet être, c'était son propre reflet. Couché sur la rive, il lui donnait des baisers, il plongeait ses bras dans l'eau pour l'enlacer. Pauvre Narcisse, fol enfant, pourquoi t'embêter à saisir une image? Si seulement tu t'éloignais de quelques pas, l'image s'éloignerait elle aussi. Mais tu n'en es pas capable. Rien, ni la faim, ni le sommeil, ne parvint à arracher Narcisse à sa fascination. Pendant des jours et des jours, étendu de tout son long, il ne pouvait détourner les yeux du miroir liquide, de ses yeux causaient sa perte. Enfin, il se souleva légèrement et s'adressa aux arbres. Ô forêt, vous qui depuis tant de siècles le refuge des amoureux, avez-vous connu parmi eux quelqu'un qui ait souffert plus que moi? J'aime, je vois celui que j'aime, et je ne peux l'atteindre. Est-ce qui nous sépare? Ce n'est pas l'immensité de la mer, ce ne sont ni des routes, ni des montagnes, ni des murailles. Non, c'est une mince couche d'eau. Pourtant, j'en suis sûre, celui que je vois devant moi-même, lui aussi. Chaque fois que je veux l'embrasser, il avance les lèvres. Qui que tu sois, enfant chéri, viens, sors de là. Pourquoi te moques-tu de moi? Je ne suis pas d'un âge ni d'un air à faire fuir ceux qui me recherchent. Sais-tu que bien des nymphes m'ont poursuivi, et sais-tu que bien des nymphes m'ont poursuivi de leur avance? Mais je vois l'espoir poindre sur ton visage. Je te tends les bras, tu me les tends aussi. Je souris, tu souris. J'ai même vu couler tes larmes quand je pleurais. Je te parle et tu parles. Je le devine au mouvement de ta bouche, bien que je n'entende pas tes paroles. Ah, mais j'ai compris. Tu n'es rien d'autre que moi-même, ma propre image. Je ne m'y tromperai plus. C'est pour moi que j'éprouve de l'amour. C'est moi qui suis la cause de ma souffrance. C'est moi qui souffre. Que faut-il que je fasse? Ce que je désire si fort, je l'ai en moi. Si seulement je pouvais me séparer de mon corps. Quel souhait bizarre, vouloir être séparé de celui qu'on aime. Mais je n'ai plus la force, je souffre trop. Je n'ai plus beaucoup de temps à vivre. Je vais mourir en pleine jeunesse. Tant mieux. Si je meurs, je ne souffrirai plus. Pourtant, pour lui, celui que j'aime, j'aurais souhaité une vie plus longue. Lui et moi, tous les deux, nous pousserons notre dernier soupir ensemble. Narcisse pleurait en retournant à sa contemplation. Il pleurait tellement que ses larmes troublèrent la surface de l'eau et brouillèrent son visage. « Où vas-tu? Reste, ne m'abandonne pas, méchant, moi qui t'aime tant, ce que je ne peux pas toucher. Laisse-moi au moins le regarder. Et tant pis si cela redouble ma folie, ma tristesse. » Narcisse gémissait, il déchira le haut de sa tunique et frappa la poitrine marbrant sa peau blanche, de meurtrissures roses. Comme l'eau était redevenue calme, il voulut encore se regarder. C'était plus qu'il n'en pouvait supporter. N'ayant ni dormi, ni bu, ni mangé depuis tant de jours, il avait perdu ses forces, sa grâce, et la mort était proche. Épuisé, amaigri, le teint blafard, il gisait. Que restait-il de la beauté de ce corps jadis tant aimé par Écho? La nymphe n'avait pas oublié sa rancœur. Pourtant, en voyant le jeune homme dans un tel état, elle éprouva de la peine. Elle fit écho à ses gémissements, aux faibles coups qu'il se donnait, encore. Quand pour la dernière fois, il plongea ses yeux dans l'eau familière et murmura,
Enfant chéri, hélas, toi que j'ai aimé vainement. Elle répéta fidèlement ces paroles. Adieu, soupira-t-il. Adieu, soupira-t-elle. Narcisse laissa aller sa tête, lasse sur l'herbe verte. Enfin, la nuit ferma ses yeux qu'il avait tant aimés. Même quand il se trouva dans le séjour des morts, il continua à se regarder dans l'eau du Styx, le fleuve infernal. Narcisse fut pleuré par les nymphes, des sources et des arbres. Écho reprenait leurs plaintes. Elles déposèrent leurs cheveux coupés sur sa tombe et commencèrent les préparatifs du deuil. Elles dressèrent le bûcher, secouèrent les torches, préparèrent la civière sur laquelle déposer le corps. Mais le corps avait disparu. À sa place avait poussé une fleur jaune, couleur de safran, d'où rayonnent des pétales blanches. Une narcisse.